doroŋ ŋa naa duŋ programoo kono, inshallah. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bo naŋ Home Digital FM aniŋ meŋ be keeriŋ TV Live, ka ali bisimila kotenke na programoo to, i ka a fo miŋ ye Mini Keta, miŋ ye a loŋ ko a ka naa le sibiti wo sibiti niŋ talaŋ 2 siita ka jiibeeri ke kunto kibaaroo la miŋ ye a loŋ ko wo le tambita lookuŋo kono. A baraka baake, Awa. Fadera? A baraka baake, Awa, Ala maa duwaa le jaabi la aniŋ Keebaa Maa Lamin. Ŋa moolu tentu, ŋa i jayi baake, ŋa i bisimila na ɲiŋ lookuŋ Mini Keta kacaa ɲiŋ to. Ko ali ye a fo daameŋ, m be a fo la meŋ ne, wo le ɲiŋ ti ko m be Ala subhanahu wa taala, Mansa baa, Mansa kallankoo, m be a daani la, ɲiŋ kacaa Ala maa ŋa a dadaa niŋ bisimillahi rahmani rahim, ŋa a kumfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. M be Ala subhanahu wa taala, Mansa baa, Mansa kallankoo, m be a daani la fanaŋ fo a se ɲiŋ bankoo aniŋ banku keteŋolu meŋ be duniyaa kono, a se i tanka fitinoo noonoo bee la. Ɲiŋ ne mu nte la farila kuwo le. A baraka baake, Fadera, ŋa i tentu, ŋa i jayi. M be n na technicien fanaŋ kontoŋ na baake ka a fo a ye ko a baraka, ite meŋ ye a loŋ ko waatoo bee i fanaŋ be n fee ɲiŋ programoo to. Aniŋ n na station manager, Sheikh Omar, ka taa CEO faŋo la Pa Modou Bojang. Baadiŋolu, ko ali ye a loŋ ɲaamiŋ, company miŋ ye a loŋ ko wo le ye a buloo duŋ ɲiŋ programoo koto, wo le keta APS ti. APS mu jata baa le ti niŋ i naata maakoyiroo la Gambia diŋolu la, you know, kuwolu kono. Ŋa Ala tala tentu do baake, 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 itelu le buloo be ɲiŋ programoo kooma. Niŋ Ala je, n ka naa je, n ka naa noo jaŋ ka sii jaŋ ka masiŋolu taa n ka i taamandi, n ka moolu taa n ka i la waatoolu bondi i la kuwolu kono ka naa ɲiŋ programoo naata le jaŋ. Wo to itelu le ye wo saabu. So ŋa i tentu, ŋa i jayi. Niŋ i naata korikio la, APS wo le loŋ, wo le mu i la mbetoo ti. A ka munta doroŋ saayiŋ a sooneyaata ɲaamiŋ, wo le ɲiŋ ti ko moolu ka textoo kii ɲoo ye ɲaamiŋ. I ka textoo kii i baadiŋo ye ɲaamiŋ, ka a fo a ye ko, m be a kaŋ naŋ, wo fanaŋ komi niŋ i bi taa i la buŋ kono, i ko i bi taa mooyaa, i ka a ye ko n ka naa le, m be a kaŋ naŋ. APS fanaŋ i la korikio be wo le ɲaama, a tariyaata wo le ɲaama. I si wuli le doroŋ i ye kodoo kii i la mobile phone to, you know, tariyaa ɲaama, i la moolu ye a soto. Sooneyaa kono, lannoo kono, aniŋ soobeyaa kono. Wo to baadiŋolu, atolu minnu ye a loŋ ko ali ka kodoolu kii, ali lafita kodoolu kii la, ali APS la juloolu kumandi, advertiseolu ɲinnu ali si i lamoyi, a be fo jee le, i be kodoo kii la ɲaamiŋ, anduŋ fanaŋ niŋ i naata niŋ jaakali kuwo jaakali kuu soto jee, i si minnu kumandi, i si nombalu minnu kumandi noo ka, you know, ka kacaa ɲooyaa. Baadiŋolu, bii kibaaroolu to, n si a fo ko ɲiŋ lookuŋ tambila kibaaroolu to, alhamdulillah, komi waatoo bee to, demokarasi niŋ wo le naata doroŋ, kibaaroolu ka siyaa feŋ ne fo, kuwolu miŋ ye a loŋ ko be keeriŋ n na bankoo kaŋ, soosoroolu to, aniŋ kebaaroolu to, wolu ka siyaa baake le. Bii duŋ, m bi naa miŋ foloo jiibee la, wo le mu ɲiŋ lookuŋ keta kibaari baa, miŋ ye a loŋ ko a keta main headline ti, anduŋ hani kabi a kacaa be keeriŋ dulaa to taariŋ, wo le keta, i ko, Nigeria la president kotoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Jonathan Goodluck. I ko ate le naata nuŋ bankoo kaŋ, a futata nuŋ bankoo kaŋ puru ka kacaalu daamuta moolu dammaalu teema, niŋ i naata jiibee, minnu be bankoo ɲiniŋ kaŋ, wo le mu patiyolu dammaalu teema, aniŋ mansakundaa teema, ka jiibee constitution kotoo miŋ ye a loŋ ko i ye a safee nuŋ, i ka a fo a ye draft constitution, puru waati le tambita nuŋ koomanto nuŋ, i ye wo draft constitution taa, i ye a muumee bee landi, moo doolu ka a fo ko komi i ye a fayi le. So, hani kabi de, mansakundaa miŋ ne woteta wo le ɲiŋ ti ko kacaalu si ke noo wo kuwo la le, aduŋ i ye miŋ foloo foloo ke noo wo le ɲiŋ ti ko Minister of Justice, miŋ keta Abubakar Jallow ti, i ye wo le foloo foloo tomboŋ, cabinet ye wo le tomboŋ, ka jiibee ka ɲiŋ kacaa naati naŋ bankoo diŋolu ye, ka jiibee i si muŋ ne ke noo ka ɲiŋ constitution taa ka a murundi naŋ, wo ka kacaa ke a kuwo la. Yoo, m bota doroŋ n naata a moyi fanaŋ ko ɲiŋ Nigeria la ɲiŋ president kotoo ɲiŋ, i ka a fo meŋ Jonathan Goodluck, wo le fanaŋ futata nuŋ bankoo kaŋ puru ko kacaa ɲiŋ ka a kutakutandi, puru ka jiibee i si muŋ ne ke noo puru ka ɲiŋ constitution ɲiŋ ka kuma faa la kuwo la, fo ɲiŋ kamma la a si muru noo ɲaamiŋ. Bari a be muru la ɲaamiŋ, muŋ daliila be a kooma, wo kacaa ɲiŋ ŋa wo fanaŋ tu n na moolu bulu, bari itelu le be kibaaroolu kunna to. Wo to foloo foloo n si taa Adama yaa, a ye ɲiŋ kibaaroo faranfansindi moolu ye, daŋ ŋa taa Awa yaa. A baraka baake Lamin, ko i ye a fo ɲaameŋ, a be wo le ɲaama, ɲiŋ kibaaroo, a keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ aramisa tambilaa la talaŋ, moo si a fo talaŋ 4 maafaŋ ka taa talaŋ 5 kaŋ ne kibaaroolu finti foloota Nigeria bankoo kaŋ. i la kibaaru kundaa doolu ye kibaaroo ɲiŋ ye a fintindi. Daameŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko Goodluck Jonathan faŋo la special secretary meŋ maa be marariŋ a la kuwolu la. Wo le niŋ Nigeria la kibaaru kundaa ɲiŋ foloo diyaamuta ka a yitandi i la ko Nigeria la former president Goodluck Jonathan, a pareeta le puru ka naa Gambia, wo aramisa luŋo na a be futa la Gambia. Daameŋ ye a loŋ ko a dooɲoo meŋ mu president of the Gambia saŋ-saŋ teŋ Adama Barrow, wo le ye kiilaa ke a ye ka a kumandi, ka a fo a ye ko a ye naa Gambia bankoo kaŋ jaŋ puru a ye diyaamu Gambiyankoolu dammaalu teema, sako political party be bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu lemu stakeholder ti niŋ i naata drafted constitution o ɲiŋ na puru i be a murundi noo la ɲaameŋ, ka naa bankoo ɲiŋ na, ka naa bankoo la dipitee buŋo to ka a je ko a ye futa banku diŋo ma. Bari Mister Konate, niŋ i naata ɲiŋ jiibee, ɲiŋ keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta, President Barrow a ye Gambiyankoolu, a maŋ laa Gambiyankoolu la anymore. Because janniŋ i be moo bo la naŋ banta, i ko ka naa mediation o ke ali dammaalu teema, ɲiŋ mu dammaa kuwo le ti. Anduŋ ŋa a kalamuta nuŋ jaŋ ne temboo meŋ na janniŋ i be ɲiŋ maraŋ kitaaboo, janniŋ i be a samba la nuŋ bankoo la dipiteelu kaŋ, ɲiŋ drafted constitution o ɲiŋ. Doctor Ceesay ye a fo nuŋ jaŋ ne ko itolu political partyolu bee ye safeeroo ke le ka President Barrow safee. A ko Ousainou Darboe ye kumandi ka a fo i ye ko puru ŋa naa ŋa President Barrow safee. A ko aniŋ i naata President Barrow safee ka a fo a ye ko i lafita le i niŋ a ye beŋ, because wo temboo la political partyolu sobita ko the president ɲiŋ na camp ɲiŋ, i lafita puru ka ɲiŋ constitution o ɲiŋ ka a doro, ka a murundi kooma. Because government white paper ye lot of challenges le yitandi, ye lot of issues le yitandi, mennu ye a loŋ ko they did not concur with that. Ka a fo ko wolu maŋ executive ɲiŋ favour, i maŋ president o favour. So biriŋ wo diyaamoolu siyaata, political party le president o demand puru i niŋ a ye meet. A maŋ siloo dii i la. European Union na ambassador ye a demand puru i niŋ a ye meet. A maŋ siloo dii wolu la. So I believe ko wo temboo lemu waatoo ti, waatoo meŋ janniŋ a be futa la dipiteelu ma kacaa ɲanta ke la a la, niŋ i maŋ siloo dii noo i ɲoŋ Gambia diŋolu la, mennu ye a loŋ ko i niŋ wolu le denta la puru ali ye a kacaa. I maŋ siloo dii noo wolu la. Fo kuwolu taata fo up to this level, ka taa bantala bankoo la moo invite naŋ, i ko wo le mu naa puru ka kacaalu ke a teema. Ŋa a miira ko our political party leaders should also reject. Because waatoo meŋ ye a loŋ ko itolu ye a propose to him, a maŋ a accept. Why? So why now a be a accept la? Maybe there's a hidden agenda. So it's right time political party olu fanaŋ ye a yitandi a la ko we are value, ntolu fanaŋ kummaayaata le. Banku dookuwo niŋ i naata, a maŋ ke ko sitting president dammaa le ka a ke noo, niŋ ntolu fanaŋ ye demand kuu la, i ɲanta ka n lamoyi le niŋ i ye kuwo ke. Woto saayiŋ i ye muru naŋ n kaŋ, i fanaŋ ye loo, i ye i la reluctance ɲiŋ yitandi, i ye a yitandi a la ko banku dookuwo, a maŋ ke ko i dammaa le ɲanta a ke la, ntolu le denta a la. Anduŋ Goodluck Jonathan, a la naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ is a embarrassment. Maloo le mu Gambiyankoolu ye. Because alifaa baalu le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ kuwolu keta i ka mennu ci, i ka taa mansakundaalu tooyaa la. So wo alifaalu le, fo wolu te kacaalu ke noo la baŋ ka kuwolu mediate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? So on my own point of view, nte ŋa a je ko ɲiŋ is definitely a failed fenkoo le meŋ ye a loŋ ko, or like, it's a move meŋ ye a loŋ ko, anyway, it's just like a desperate move. Comme moolu mennu ye a loŋ ko i jaahalita le daal, i maŋ a loŋ saayiŋ i be muŋ ne ke la. I naata ke ɲiŋ na ɲiŋ na ka a samba naŋ, but definitely ŋa a miira jaahaloo le ɲiŋ ti daal, definitely. A baraka baake Fadera, kumoolu beteyaata i la kunta, n si taa Awa yaa. Awa, ɲiŋ naata a jiibee, Awa, m be a fo kaŋ, kodoo miŋ ye a loŋ ko a dunta ɲiŋ constitution o la, a dunta ɲiŋ constitution o la, a siyaata baake million la. So, naata a jiibee kotoke, a munta ko hani kabi dépense o ɲiŋ a maŋ kumfaa foloo. Bari, jelo naŋ fanaŋ na fo dépense o le fanaŋ ye ke wo kuwo kono. Awa, ɲiŋ bankuŋ maa la, ite ye ɲiŋ kuwolu je ɲaadii le, ɲiŋ sako ɲiŋ naata ɲiŋ be constitution, ɲiŋ draft constitution la kuwo la? A baraka baake, Lamin. Kumakaŋolu ɲiiɲaata, bari, niŋ i ye a jiibee, i ko moo, i ka ne i ye a ka moo fee, nte la own opinion, 'cause m be muŋ fo la a te siyaa la. Niŋ ite ye a je ko, like, itolu opposition party le ye a approach le president ka diyaamu ɲiŋ maata la. Bari a maŋ soŋ, European Union the same thing, a maŋ opportunity dii a la, a maŋ access dii a la puru a niŋ i ye diyaamu. But right now, Goodluck Jonathan naata le, like, from a sister country, Nigeria, ka naa ka ɲiŋ mediate. Ŋa a miira i ɲanta opportunity dii la a la le. I maŋ opportunity soto nuŋ last time, saayiŋ i ye opportunity soto puru ka sii, i ɲanta muŋ bee fo la i ye a fo. Comme n kana a je ko, because Goodluck Jonathan is here, a be siiriŋ ne, Saayiŋ, m be mallaa le lafita muŋ fo la, m be a muta la baake hani. Saayiŋ the right time ti, i ye finti, i naata faŋo ye sii. Bari i ye ate le kumandi puru i ye naa i ye a mediate. Wo maŋ ke feŋ ti, because muŋ ne keta, Gambia niŋ Nigeria is a sister country. So, i be You know that If you look at this, wo le ɲiŋ ti ko, i ye a miira currently, saayiŋ teŋ is timely because already we have only 11 months, you know, or less than that towards the election. So, i ye a miira currently it's not late, and already we have a constitution in place. And then I believe this government were very comfortable with 1997 constitution. Why can't we go with 1997 constitution? After election, we see what best we can do for the country. Haa, hani saayiŋ, n ka muŋ fo i ye. I ye a loŋ moolu la opinion maŋ kiliŋ, wo mu nte la own opinion ne ti. 'Cause niŋ ɲiŋ draft constitution o juubee, kodoo muŋ bota jee, it worth millions. Yeah, of course. A kodoo siyaa le puru a ye faa wo ɲaama. Komi niŋ a this year la, or i be a fenke la approve la this year la, no. Fo i si sit, i ye discussion o ke a kuwo la. Niŋ i maŋ opportunity soto nuŋ, i niŋ president o ye a mediate. Ŋa a miira saayiŋ is the right time, opportunity i ye wo soto le saayiŋ. Puru ka sii i ye a diyaamu. Itolu fanaŋ opinion muŋ ti, i ye a fo i ye a yitandi. This is the right time. Ɲiŋ draft constitution a maŋ ɲaŋ na faa la wo ɲaama. Niŋ itolu ko saayiŋ teŋ, i be resist la le ke ba president o ye a mediate. Saayiŋ tuma ka ɲiŋ draft constitution o ka a murundi naŋ back kotenke. Ŋa a miira this is the right time, i ye ɲiŋ opportunity taa, i ye sii i ye a diyaamu. I kana ɲaa kono juubee ka a fo ko Goodluck Jonathan ne be siiriŋ. Ɲiŋ niŋ a ye moolu appeal muŋ na, wala i lafita feŋ doolu lafaa la a kaŋ, ŋa agree wo la hani de. I ye banku diŋolu la ɲantoo juubee, aniŋ na nafi na kuwo. I kana soŋ feŋ ye change, hani feŋ be change la jee, a ye ke ntolu faŋolu la feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko n faŋolu le sonta a la, anduŋ n faŋolu la willingness lem komi i ye a lafaa jee, wala i ye feŋ talaa jee. Goodluck Jonathan na hamu na wo le ti ko ka mediate, wo is not, wo maŋ ke feŋ ti. 'Cause Nigeria is a sister country. Nte ŋa a je le ko, this is the best opportunity. Itolu fanaŋ muŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ ko i lafita muŋ fo la, i ye finti, i maŋ opportunity soto nuŋ, i ye wo le soto saayiŋ teŋ ka naa ka moolu maakoyi, ka a je ko ɲiŋ draft constitution a ye muru naŋ, because muŋ ne keta m be lafiriŋ a la le, anduŋ na kodi jamaa le tiɲaata jee, uncle, ɲiŋ ne nte la opinion ti. Ok, a baraka baake, Awa, aniŋ Adama bee, ali la kumakaŋ la kunta sahaata. I ye a loŋ ɲiŋ kuwo be ɲaamiŋ, Awa aniŋ Adama. Ɲiŋ maŋ ke kacaa be kacaa ti, Jonathan naata miŋ na ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Niŋ n ko kacaa be kacaa to, kacaa doolu bi jee le, minnu ye a loŋ ko moolu si moo kummaa doolu kumandi noo le, bantala bankoolu kaŋ, i ye naa i na ŋa a juubee m be kuwolu laa la ɲaamiŋ, hadamayaa niŋ teeriyaa niŋ kanunteeyaa kaŋ, wolu bi jee le. Bari ɲiŋ mu miŋ ti, ɲiŋ mu sovereign matter le ti. Bankoo diŋolu la banku kaŋo le mu ɲiŋ ti. Because muŋ ne keta, kabiriŋ ɲiŋ draft constitution be dadaa la, i taata moolu bee le yaa, ɲiŋ bankuŋ kaŋ naa faanaa kaŋ koto. Ka moolu kacaa ɲooyaa, moolu lafita miŋ na, i ye wo le fo, i ye wo le karafoo dii ɲiŋ na. Anduŋ a keta kafu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye taaɲaalu, i ye kusansoŋ baake le, moolu le miŋ ye a loŋ ko they are independent, i maŋ tara laariŋ moo kaŋ, anduŋ miŋ ye a loŋ ko i ye track record soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ. I ye vet le, i ye screen, i ye a loŋ ko ɲiŋ de i si ɲiŋ dookuwo ke noo le. I bota wo to, i taata diaspora fanaŋ. Ko niŋ diaspora bee le danta ɲiŋ bankuŋo la. Hani a tara ko tumoo miŋ na, diaspora wo tumoo n ka a fo le ko no, i be dépense miŋ dundi la wo kunna puru ka naa ntolu yaa. I ye kenoo yele ntolu ye, ŋa n na miiroolu taa ŋa i kii safeeroolu to, i ye, you know, puru i si minnu ke noo jee. Bari i ko hani de, i si naa doo puru i lafita le fanaŋ, i ye ntolu engage. From our, n faŋ le si niŋ i ye kacaa. I ye wo bee taa, i ye wolu bee capture. I taata i siita ka wolu le bee taa ka a yooyaa. Independently. Bari ɲiŋ bankuŋo la constitution, ɲiŋ draft constitution ɲiŋ, kuŋ wo kuŋ, i ye moolu le fanaŋ assign miŋ ye a loŋ ko team work le mu. Group le bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye i bula kuwolu la ka a je ka kuwolu bee taa ka i bee kusansoŋ ɲoo kaŋ. Tiliŋo niŋ soobeeyaa kaŋ. Saayiŋ, bankoo la député buŋo miŋ ye a loŋ ko wo le, i ka meŋ, wo le sovereignty soto, i ka meŋ parliamentary sovereignty. Wo kummaayaata baake le bankoo ye. Niŋ ntelu si ɲiŋ député si ɲiŋ kacaa noo, tumoo meŋ na ŋa a fo i ye ko, ali ŋa a bula a ye taa. Niŋ a taata, niŋ a futata daa to, kacaa si ke noo daameŋ, i ko wo le ko committee stage. Kacaa si ke noo jee le, jee lemu negotiation si ke noo jee. You understand? Bari i maŋ soŋ wo bee la de. Muŋ ne ye a tinna? Muŋ ne ye a tinna i maŋ soŋ wo la? Wo le na kunuŋ n ka miŋ bee fo moolu ye, moolu ye a miira ko m be miŋ fo kaŋ bankoo la interest, national bankoo la interest, ali m beŋ ŋa politikoo bondi jee. A fele, kunuŋ minnu balanta kuwo la bii, ali fele bankoo duŋ tooroo kono koteke. I maŋ a je, hani a maŋ daŋ faŋ, ŋa moo kumandi naŋ ka naa, ka n na bankoo la kono kuwolu kacaa. Bari a fele saayiŋ, M be depensoo miŋ fanaŋ dundi kaŋ jee, depensoo hani saayiŋ a maŋ stop. A be taa kaŋ na doroŋ. So niŋ m be kumboo la wo million la, saayiŋ m be kumboo la million la saayiŋ, ɲiŋ na avion tikitoo, aniŋ a la hoteloo, aniŋ a la kuwo bee, aniŋ i be per diemoo miŋ be dii la a la, wo bee fanaŋ bee, wo bee mu kodoo le ti, miŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ jumalu le bulu, fukaaroolu la keesoo kono. So nte ŋa a je le ko, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, tumoo miŋ na faŋ ate Minister of Justice, a funtita nuŋ, a ye a fo nuŋ duniyaa ye ko, itolu niŋ opposition be ɲiŋ kuwo kacaa kaŋ de, a tara ko faŋ, feŋ maŋ ke wo koto, feŋ ne maŋ ke wo kacaalu to. So, ɲiŋ fele ka kuma le, i muruta, itolu muruta naŋ koteke, i ko bo wo message ɲiŋ, wo kumakaŋ miŋ funtita, i lafita ka kuwo ɲiŋ ka dadaa. Bari kuwo miŋ ye a loŋ ko, a keta i malu baa ti ko, i ko i ye feŋ ne fo duniyaa moolu ye ko ŋa ɲiŋ ne ke, a tara ko i maŋ wo ke. I maŋ a je Sankare naata naŋ lafita kuwo ɲiŋ tiɲaa la, kuma tiɲaariŋ, wo kuu tiɲaariŋ lafita ka dadaa, a maŋ a dadaa noo. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti, taarikoo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mansakundaa be a yitandi kaŋ moolu la. Woto, jee le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ miŋ be miira la baake, i si miira ko, ɲiŋ maŋ ke kacaa be kacaa ti. Aha. Fanaŋ jiibee, to my own context, nte ŋa a miira ko there may be international pressure. Because international donoolu buka i la kodoolu bondi ka a dii moolu la, niŋ a ye a tara kuwolu doolu mennu ye a loŋ ko i niŋ i saatita meŋ ne i maŋ wolu ke a ɲaama. So, if Gambia be looking at this budget, then of the budget meŋ ye a loŋ ko a be depending meŋ kaŋ wo le from the international donors. And then niŋ wo international donors, for instance, niŋ wolu loota i ko i la kodoolu i te a naati la fo i lafita ɲiŋ constitution o ɲiŋ a ye pass. And then i ye a je ko this amount of money is too much for them. I te ɲiŋ bondi noo la i faŋ ye. And then if you want to depend on our, na gain solo ŋa meŋ soto from GRA, a si ke noo kuwolu ti a ɲaama. Niŋ wo pressure siifaalu la, there is no way. The government must try at all cost ka a je ko i be ɲiŋ, i be a pass noo la ɲaa. That may be a contributing factor. I'm not saying ko komiŋ wo le mu actual issue, but a fanaŋ si ke noo kuwolu ti le, because currently, looking at other countries, i ye a jiibee banku kotoŋ, i la campaign promise olu mennu ye a loŋ ko they are fundamental things. I la international donor ka wolu ke stand ti le, meŋ ye a loŋ ko i ka a yitandi le ko some of these things be jee mennu ye a loŋ ko fo ali se wolu push i ye taa. Niŋ wolu maŋ taa noo, a be koleyaa la baake le puru ŋa kuwo doolu ke. So ŋa a miira Gambia government mu, a si ke noo fanaŋ i ye tara pressure kono, meŋ be a tinna i be ɲiŋ kuwolu ke. But it's high time i ye a je ko i ye kuwolu ke mennu ye a loŋ ko wolu le be ke la Gambia saama ti. Because at the end of the day, niŋ i ye a jiibee mennu ye a loŋ ko ka Goodluck Jonathan samba naŋ, Goodluck Jonathan be laa la hoteloo meŋ to, cost le wo ti. Fo kodoo si duŋ wo dulaa to. Goodluck Jonathan na accommodation o a be meŋ domo la. Goodluck Jonathan mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ordinary moo ti wo ɲaama. Is a high profile citizen meŋ ye a loŋ ko i ka wo le invite noo i la bankoo kaŋ. So, aniŋ a la teamoo le mu, a la security and other things have to be involved. So, ŋa a miira janniŋ wo be bankoo cost la, meŋ ɲanta ke la niŋ wo maŋ ke, i ye ɲiŋ constitution o, i ye a kuwo jenkendi kara la, Gambia be daameŋ ŋa ɲaatiliŋ karata fo i ye electoral reform je. Electoral reform le kummaayaata saayiŋ saayiŋ teŋ. I ye electoral reform naati naŋ baŋ, ŋa na electoral laws and our electoral system ŋa a reform, i be a je la ko all the political parties can be confident ko i be duŋ na karata foloo kono meŋ ye a loŋ ko it will be free and fair. Because we are hearing lot of rumor. Political party jamaa le be dukudukoolu ke kaŋ dulaalu to. So, meŋ ɲanta ke la electoral reform ke currently, ntolu niita wo le la, ka a je all the political parties ye ɲiŋ belief and confidence soto ko definitely n ka taa karata foloo kono meŋ ye a loŋ ko it will be free and fair. Ŋa a miira currently ɲiŋ ne ɲanta ke la kuwo ti meŋ ye a loŋ ko the government ɲanta i ɲaadoo la meŋ kaŋ right now, because a fele IEC diyaamoolu be siyaariŋ. I niŋ GPPA be ɲoo la, i maŋ, saayiŋ faŋ a maŋ finalize jumaalu le be ntolu la karata fayi kayitoolu dadaa, because i ko kayitoo le mu. A maŋ finalize jumaalu le be kayitoo dadaa la, a maŋ finalize foloo fo kayitoo le mu, fo ballot drum le mu. Political party olu be i la allegation olu ke la. Ŋa a miira currently, constitution o ye landi kara la. We have a constitution in place. Niŋ wo ye taa ɲiŋ doo, ŋa wo ke kata, ŋa kata ko kuwo to, ŋa a je ko electoral reform wo ye landi kat. Political party olu be confidence soto ko we will have free and fair election. I mean, this is my personal opinion anyway. Awa? No, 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 Fadera, puru moo bee le confidence soto in the electoral system, a kummaata baake, because muŋ ne keta, a ka fitinoo le talaa, aniŋ kono a ka bantambili niŋ mantooro kuwolu le ma, puru miŋ si naa nuŋ, miŋ si funti noo katifayoo kono. Because niŋ moolu maŋ confidence soto doroŋ, hani i maaɲaalu fanaŋ i ka react kuwolu kaŋ ɲaamiŋ, a ka ke le ko miŋ ye a loŋ ko, because niŋ i ye a tara ko i ye i landi nuŋ, i liimaanaata nuŋ, then i be kuu doolu ke itolu ke la. So, a kummaata baake le mbeŋo wala wo liimaanaa. Bari, kacaa ɲiŋ, ŋa a miira m be tambi la wo to le, ŋa naa taa kuu doo jiibee, bari time o keta le. Yoo, ɲiŋ lookuŋo fanaŋ kono, ŋa a moyi civil society group ɲolu, wolu le mu moolu baŋ kafoolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka tara looriŋ puru ka kisiri ke kuwolu taamandi la bankoo kaŋ. I ko i ye dandarilaaloo ke, faka maŋ ke, i ye waasiiroo ke, i ko puru patiyolu miŋ ye a loŋ ko i lafita duŋ na pati politikoo kono Gambia bankoo kaŋ, i ye a fo Gambia diŋolu ye, i ka i la kodoolu soto muntoo le, i ka i la kodoolu soto ɲaadii le, puru to declare their fundings. A kummaayaata baake le puru political parties olu miŋ be Gambia bankoo kaŋ, i ye i la fundings olu taa i ye a declare, wo le mu ɲiŋ ti ko i la fankoo ɲiŋ, i ye a yitandi Gambia diŋolu la, i ka i la fankoo bondi naŋ muntoo le. Jee fanaŋ kummaayaata baake le, Fadera. Yeah. Ko i ye a fo ɲaameŋ, a be laariŋ wo le ɲaama, civil society organizations meŋ be bankoo kaŋ jaŋ, kafoolu, i ka loo ka hadamadiŋolu la ɲantoo kele, ka loo ka je ko bankoo ye taa ɲaato, aniŋ ka loo ka mansakundaa fanaŋ, aniŋ dulaa koteŋ ka tooɲaalu fo i ye ɲiŋ kuwolu to mennu ye a loŋ ko niŋ i ye i la kisikisirolu ke, itolu fee ɲiŋ ne ɲanta. Well, i la ɲiŋ a kummaayaata baake le, anduŋ a maŋ ke kuu kuta ti niŋ i naata duniyaa politikoolu to, puru political partyolu la source of funding i ye a bankee. Anduŋ niŋ i ye ɲiŋ jiibee, niŋ political partyolu la source of funding, i ka a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka a lankenemandi, i ka kodoo bondi daamiŋ meŋ ka duŋ dépense la campagne kunto. Well, a ka corruptionoo talaa le. Anduŋ a ka corruptionoo baŋ ne. Because i ye a loŋ, banku jamaa be jee corruptionoo ka dati kabiriŋ, bankoo la corruptionoo, government corruptionoo, a ka dati kabiriŋ campaignoolu to. Because moo doolu be jee, political party doolu ka soto, i niŋ mafia le ka dealoo ke. I niŋ ɲiŋ mafia be dealoo ke la, ite de, m be i la campaign o, m be a bee ke la ne. Niŋ ŋa i la campaign o, niŋ ŋa a kodoo bee joo, at the end of the day, niŋ i naata mansakundaa to, maybe i la company kaari, i be nte le marandi la la. I be a privatize la la. Hani a be mansakundaa kono, i be a bondi la mansakundaa koto le, i ye a privatize. Wolu ka ke agreementolu ti minnu ye a loŋ ko political partyolu niŋ a mafialu ka a ke. Because I was one time following a documentary, ɲiŋ baŋ, i ka a je i la mansakundaa doo be jee, documentary doo ke, i ye vice muta la janniŋ carte de fewo be sii la. Meŋ ye a loŋ ko a taata wandi bankoolu kaŋ, aniŋ mafialu siita. They pretend ko i mu mafia kafoo le be meŋ present kaŋ. I ye millions of dollars dii, millions of money dii wo vice president la. At the end of the day, biriŋ carte fewo ka naa sii, i ye video ɲiŋ expose. Biriŋ i ye a attack foloo a balanta, bari biriŋ i ye video ɲiŋ expose, wo la political career danta wo le to. So wo ka a yitandi ko niŋ wo government ɲiŋ, niŋ wolu succeedta nuŋ, there is no way i be wo company ɲiŋ i be a dii la la. Hani Sierra Leone jaŋ, Al Jazeera ye a documentary ke jee miŋ ye a loŋ ko a workta jee la vice president, i ye a involve in timber dealing. Daamiŋ ye a loŋ ko a ye promise ko timber niŋ a winta doroŋ, niŋ i winta a be a dii la i la. And i winta a naata a dii la, biriŋ a ye a dii company ɲiŋ na, before the paperwork be baŋ na rek, i ye a expose. So ɲinnu bee ka a yitandi le ko these are something that are miŋ mu reality le ti, i be keriŋ ne. So ntolu la Gambia fanaŋ, a waatoo siita le janniŋ m be m faŋ je la wo siifaalu kono, n na political partyolu, i ka i la kodoo le bondi daameŋ to. Because niŋ wo maŋ ke, drug dealer baa, sinano drug dealer, aniŋ political party yo tara deal kaŋ, a be kodoo dii la i la, moolu be wuuri la, kaari kodoolu be a bulu, maa loŋ a ka kodoo bondi daameŋ. Wo ye naa doroŋ pam, a ye mansakundaa ɲiŋ succeed naa semboo to doroŋ, i ye drogo ke jaŋ, jaŋ ka drug cartelolu la fenkoo, i la transit. Drogo ye duŋ jaŋ, a diyaata i ye ɲaameŋ, i be drogo dookundi la, itolu be i la kuwolu ke la. Moo si tara jee meŋ ye a loŋ ko a ɲaa be looriŋ na NAWEC le kaŋ. Waraŋ doo si tara jee a ɲaa be looriŋ na port le kaŋ. Wo niŋ political party baa si naa i ye dealoo ke, niŋ a winta i ye jee privatize, i ye bankoo fondi kodi jamaalu la. Hani a tara itolu la mansakundaa mina short time, niŋ i bota jee i ye i la jiboolu fandi i ye taa. So bari niŋ i ka i la source of funding, i ka kodoo bondi daameŋ, niŋ a ka lankenema, moolu ka a loŋ. Wo kuu siifaalu i be kana noo la wolu ma le. So ŋa a miira wo mu corruptionoo a la kele waati foloo, wo le mu campaignoolu ye clear. Niŋ campaignoolu taata fo i seneyaata, kodoolu meŋ ka duŋ jee seneyaata, mansakundaa meŋ bi naa semboo to a seneyaariŋo, kaatu niŋ ntolu ŋa a loŋ ko political party wo party ye a loŋ ko a seneyaata ko drug kodoo wo le be ite dépense kaŋ, wala mafia be deal kaŋ, Gambiankoolu te laa la ite la kotenke, sako ka i la bankoo ɲika ka a dii i la. Ŋa a miira ɲiŋ is a great move meŋ ye a loŋ ko niŋ a taata noo, a be kummaa la baake. Thank you very much. A baraka baake, kumoo sahaata, a la kunta. Awa, ite ye kuwolu je ɲaadii le, wo kuu le miŋ ye a loŋ ko a kummaata baake, Awa? A baraka baake, uncle. Kuu kumaariŋ baa lem, bari niŋ a ye a tara, komiŋ Niŋ hakkiloo kaŋ nuŋ komanto nuŋ, moolu le programoo soto ɲaa, i ka a fo ye Anti-Corruption Gambia, miŋ ye a loŋ ko i la kayitoo be laariŋ dipiteelu buloo kono hani saayiŋ i maŋ biloo ɲiŋ table, muŋ keta komiŋ ka a je ko i be corruptionoo bayi la bankoo kaŋ ɲaamiŋ. Anduŋ ŋa a loŋ wo kayiti kummaa baa le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta table la le, a kuwo ye diyaamu, anduŋ i ye programoo ke jaŋ ne ko moolu si muru i la dipiteelu kaŋ i ye i ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna hani saayiŋ kayitoo ɲiŋ i maŋ a table, because muŋ ne keta i ye moolu londi miŋ ye a loŋ ko wolu le be corruptionoo kisi-kisi la, ka a je ko corruptionoo bayi Gambia kono. Woto bii niŋ civil society organisationolu naata finti, i ko political partylu, i la funding ka bo daamiŋ, i ye a yitandi, i si audit, i ye a jiibee i la kodoolu ka bo naŋ daamiŋ. Wo is a great move, a ɲanta ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata le. Ŋa a miira political party maŋ soŋ wo la doroŋ, woto ite maŋ tara tilindiŋ, i maŋ tara siloo kaŋ. Because niŋ i ye a loŋ i la kodoo ka bo naŋ daamiŋ, a seneyaata le, woto ŋa a miira i bee ɲanta ɲiŋ accept la le ka a je ko ka audit i la kodoo ka bo naŋ daamiŋ, i la funding ka bo naŋ daamiŋ, i ye a fo moolu ye a ye seneyaa, i si a je bankoo diŋolu si laa noo le i ye i la karte kesoo cika i ye a dii i la. Woto ŋa a miira ɲiŋ mu kuu kummaayaandiŋ baa le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta naa la bankoo kaŋ ne, political party bee ye a accept niŋ i ye a loŋ ko i buloo i si a coori noo santo le, i ye loo moo te a jindi noo la. I ye naa i ye bee ɲiŋ accept ka a je ko ka audit i la kodoolu niŋ i la funding bee ka bo naŋ daamiŋ, a ye seneyaa, a kana tu moo ye kumpoo kono, including the president, because hani ate faŋo la funding ka bo naŋ daamiŋ, a ɲanta seneyaa la le, a maŋ ɲaŋ na tu la kooma. Aniŋ fanaŋ, m be dipiteelu daani la anti-coalition corruption la biloo miŋ ye a loŋ ko be jee pour ka corruptionoo bayi Gambia kono, i ye a make sure, i ye a sama naŋ, i ye biloo ɲiŋ table, i ye a discuss ka a je ko corruptionoo a ye baŋ bankoo kaŋ. Baraka baake. A baraka baake, Awa, kumoolu beteyaata, aniŋ Adama, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Awa, i la kumakaŋo kono, i ye kuma doo fo jee, kummaayaata baake, aniŋ Fadera. Foloo foloo, m be a dati la Awa le yaa. I ye kuma doo fo ko anti-corruption. Wo kummaayaata baake le, ka a je ko niŋ wo daamanta wo maŋ loo ɲiŋ bankuŋo kaŋ, mansakundaa kendoo te soto noo la ɲiŋ bankuŋo kaŋ. I ye a je corruptionoo ɲiŋ, a be looriŋ Gambia diŋolu ye kuudaa jamaa le to. Anti-corruptionoo fanaŋ doo be jee miŋ ye a loŋ ko wo le mu muŋ ti, wo le mu vibrant media ti. Wo le fanaŋ ka corruptionoo kele. Sako moolu, media miŋ ye a loŋ ko i ka corruptionoo taa ka i expose. Saayiŋ niŋ wo maŋ je ko, wo hani kabi, wolu faŋolu maŋ ke ɲiŋ ko corruptionoo ɲiŋ baŋ bayi noo. Woto mansakundaa la dookuu bundaalu, i ɲanta le ka tara looriŋ jee ka a je ko mansakundaa dookuulaalu i si check noo ɲaamiŋ. Ɲiŋ fanaŋ be a kono ko, karti fayoo kummaayaata baake le, bari moolu la kaŋ wo le ka fo wo kuwo kono. Saayiŋ moolu la kaŋ duŋ, feŋ maŋ ɲaŋ na duŋ na ɲaamiŋ na wo kono, miŋ si wo kuwo ɲiŋ a si a naasindi, walla a ye a ke kuu tappalee kuwolu kono, tappalee ye a naati na wo kuwo kono. Ŋa ɲiŋ ne fo nuŋ, komanto nuŋ, Pa Modi ye a naati naŋ programoo naati naŋ jaŋ de, nte kundiŋ fanaŋ naata a fo le. N ko money and power. Moolu si silaŋ baake, niŋ i ye a tara ko kodoo is the root of all evil. Kodoo fanaŋ duŋ, is lethal, is equally lethal. Wo le ɲiŋ ti ko a si kuu jawbaa le ke duniyaa kono taariŋ. Sako maraloo, niŋ i naata maraloo la fannaa to. Fadera la fanaŋ na kumakaŋo ɲiŋ fele, a ye wo taa, a ye wo kuwo ɲambaasi tumoo meŋ na, moolu ka taa miŋ ye a loŋ ko they have interest, i ye interest soto, i ye agenda soto. I ka wo moolu taa, i ka i bampu i kooma. Sako jamaa jamaa, a ka ke muŋ ne la, wo le ɲiŋ ti ko, partiyolu miŋ ye a loŋ ko i ye a je ko, ɲiŋ de, tuma doo miŋ be a si taa noo, i si duŋ, you know, wo le be lafi la ka win. I si naa fo le pour ka naa ka, pour ka i tembe i fee, ka a fo ko i be kuu ke la. Wo siifaa le teŋ, i ke si ke hakili tuubaa ti. Bari wo fanaŋ ɲanta ke la siifaa le miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta a londi la, bankoo ɲanta ka a soto le ka a je ko niŋ miŋ be bankoo ɲiniŋ na, i ye a ɲiniŋ siloo kaŋ, bari kalabanteeyaa kana dundi jee. Bari a kummaayaata baake le, because problem jamaa bi naa saama, a bee taata sunta ɲiŋ kuu siifaalu miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, maŋ dokoo loo jee, wo le mu ɲiŋ kuu siifaalu miŋ ye a loŋ ko a si mantoro bankoo kaŋ. Woto hani kabi, n si a jiibee kotenke. Fadera, if you want to come in quickly, then if i lafita, niŋ ŋa a loŋ fo i lafita diyaamu la baŋ, ŋa naa taa kuu doo jiibee, because tamunta saayiŋ taamoo bi taa kaŋ baake le saayiŋ. Ŋa taa dulaa doo to, ŋa taa dulaa doo to. Okay, all right. So, m be miŋ jiibee la saayiŋ, aniŋ ko na kuma labaŋ ɲiŋ, Fadera, n lafita i ye a yitandi moolu la, kibaaroo ɲiŋ naata ɲaadii le, i ko tumoo meŋ na, i ko duusaanoo la politikoo, Barrow la ɲiŋ presidential too kono. So, kumakaŋ ɲiŋ naata ɲaadii le, n lafita ali ye jee firindi domandiŋ. Then, n si a wrap up noo with, ka a je ko, Court dismiss civil lawsuit against government spokesman. So, but anyway, n si wo kacaa ke waatoo. But bituŋ ɲiŋ kumaata baake le, Dou Sanno la, muŋ ne be keriŋ wo politikoo kono? Dou Sanno la side, Dou Sanno, i ye a loŋ, diyaamoolu be keriŋ bankoo kaŋ ne, moo jamaa le, sako president la critics olu ka a yitandi ko president o a maŋ ɲaŋ ka a walla m be a la to a sawunta politikoo la. Fo a la critic olu doolu faŋo sotota i ye video fintindi president faŋo Badibu. Saatewo doo to a ye a yitandi ko na beŋo de, president faŋo la diyaamoo to ko na beŋo de saayiŋ de a keta political rally le ti. So, a la critics olu ye wo le sika, i ka a yitandi ko na baŋ député le ɲanta ka president kumandi le, ka a yitandi a la ko the aims and the objective, i ye too ɲiŋ, i ye a wulindi meŋ kaŋ, aniŋ i ye a kodoo ɲiŋ approve meŋ kaŋ, a be ke kaŋ meŋ na, wo niŋ meŋ be keriŋ is totally quite different. So, wo critics olu ye a yitandi ko president o maŋ ɲaŋ ka politikoo taamandi, a ye a tara a taata le puru ka banku moolu le bendi, puru a niŋ i bee ye kacaa ke bankoo la taamandi ɲaa la, aniŋ bankoo la kuwolu be ɲaameŋ. Aniŋ critic olu doolu ye a yitandi faŋ ko, niŋ i naata a jiibee ɲiŋ too kono, meŋ be keriŋ jee wo le mu, kaari ɲolu bota jaŋ ne, i sawunta naŋ jana le, kaari ɲolu keta teŋ ne, ali naa ali kafu NPP, NPP 2021. So, Dou Sanno la jaabiroo to ko, a ko a meeta ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. A ko Baba Jarol jamaanoo la, niŋ a be too la politikoo ka kele, Yaya Jammeh niŋ a be too la politikoo ka kele, woto Adama Barrow fanaŋ ka a fo ate politikoo ke la, moo te wo baayi noo la jee. A ko anduŋ ɲantoo le mu meŋ ye a loŋ ko a ɲanta politikoo ke la niŋ a be too la. So Dou Sanno is totally in defend. Ka a je ko ka president o ka a defend, ka a je ko moo le meŋ ye a loŋ ko a la ɲiŋ too, a si politikoo ke noo jee le, anduŋ a be politikoo ke la jee. And then a ye a specify le faŋ ko mennu be noise make kaŋ, a ko wo le mu UDP ti. A ko because UDP ye a je le ko president o la ɲiŋ too, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a be itolu damage kaŋ ne, anduŋ a be i faa kaŋ ne, so wo le ye a tinna i be noise ɲiŋ make kaŋ. Well, talk about that much. I la political confusion olu teŋ, ɲoo jaaboolu teŋ, wo is a political nature. Wo mu politician olu bulu. But when it come to the fact, wo le ɲiŋ ti ko m maŋ a miira ko a be kummaayaa la, aniŋ a be jari la, president o too, a la aims and objective, i ye a bee tone down almost majority of it, i ye a ke political. Because niŋ i naata a jiibee, moo sotota le meŋ ye a loŋ ko Misira Ba Mariama, a lafita diyaamu la. Pa Keebaa le mu, a lafita diyaamu la. Poliisoolu be meŋ ke la tundoo kaŋ. Fo i ye ate Keebaa Ba faŋo muta, i ye a lipa. I maŋ a lipa kuu la fo kuu kenseŋo. Anduŋ poliisoolu la liparoo kunuŋ, kunuŋ ŋa wo le bayi. Bari Keebaa ɲiŋ be diyaamoo la, guess what? Siyaka Jaata ɲolu taata ka i buloo loondi mayikoo kaŋ ka a bali diyaamoo la. Fo Keebaa ɲiŋ maŋ i duna ko, niŋ a maŋ bula ŋa diyaamu, a si ke noo ɲiŋ te watu la, m be faa la le. Ali haketoo. Fo alifaa ɲiŋ maŋ i dee noo a ye wo fo. A ko niŋ ali maŋ bula ŋa diyaamu, a si ke noo ɲiŋ te watu la. Ŋa de ko i ye moolu bula, i niŋ president o ye kacaa, a ye meŋ be, i be a ye a fo a ye la bara ko la jee. Leŋ fo agriculturist leŋ fo teacher leŋ fo nurse leŋ. I be meŋ ke kaŋ wo dulaa, a ye a moyi banku diŋolu faŋo la, i ye a fo a ye i be meŋ ke kaŋ jee. Bari saayiŋ meŋ maŋ a fo ko president, ite be tara jaŋ ne fo 2021. Waraŋ meŋ maŋ a fo ko ali naa ali ye karte fayi president, fo wo maarii maŋ ɲaŋ na diyaamu la baŋ, a ye a la miiraayaa fo. Ŋa a miira ɲiŋ kuwolu be daameŋ, a la objective a be defeat kaŋ ne, because ntolu la kiyaŋ, ali n so domandiŋ, ntolu la kiyaŋ beŋo ɲanta ke la jee this week. Kacaa fo seefoolu ka taa saatewolu to, i be moolu bendi kaŋ, daameŋ ŋa a kalamuta ko i be moolu bendi kaŋ meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko ka a fo i ye finti president, ŋa wo audio soto le. Saayiŋ ŋa taa ŋa a fo NPP, NPP, that's not the aims and objective. Du kare, ali banku diŋolu bula i ye i faŋ express. Ali banku diŋolu bula meŋ be i to i ye a fo. Ɲiŋ too naata wo le kaŋ ka a je ko banku diŋolu la miiraayaa, aniŋ i lafita bankoo ye taa ɲaameŋ, aniŋ bankoo kaŋ i fee meŋ ɲanta ke la wo ye fo. So ŋa a miira puru ka bankoo la too ɲiŋ ka a la aims and objective ka wo defeat, ka politikoo landi jee, wo is totally unacceptable when you come to on the eyes of the law. Bankoo la luwaa ɲaato, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko m maŋ a miira wo ɲanta ke la. So ŋa a miira Du Sano got that wrong. Okay, a baraka baake, Awa. A baraka baake, nte be daameŋ fo emphasize la, wo le mu ti ko, kabiriŋ a ye a quote ko, Yaya Jammeh ka a ke le nuŋ, Baba Jawara ka a ke le nuŋ, muŋ na Barrow te a ke la. Ŋa a miira wo is a big embarrassment or disappointment. Of course. A maŋ ɲaŋ na quote la wo to, 'cause muŋ ne keta, ntolu ko ŋa dictatorship le bayi, wrong governance ŋa wo le bayi. Saayiŋ, Ite ko, ite kana wo copy kotenke, i ka a fo ko kaari ka a ke nuŋ, muŋ na ntolu te a ke la. Wo faŋo juubee, wo is a big disaster. Anduŋ ate Dou Sanno is a political advisor to the president. Ite ka taa wo kote, i ka a quote naŋ wo de, ka a fo ko Yaya Jammeh ka a ke le nuŋ, kaari ye a ke le nuŋ, muŋ na ntolu te a ke la. Wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ noo quote la wo dulaa faŋo to. Wo is a big embarrassment, it's a big disappointment to the Gambian people, because ntolu ko ŋa wo le bayi. Ŋa feŋ muŋ bayi, saayiŋ muŋ na ntolu bi naa wo, ali be wo repeat la kotenke ka a ke. Anduŋ kabiriŋ i ka kodoo ɲiŋ approve ko, president ka taa people's meet, a ka taa moolu meet la the tour ɲiŋ, puru ka moolu la needs solve loŋ, muŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ i sula kuwolu mu muŋ ti. A maŋ ke puru ka taa political rally la, wala ali naa join NPP, wala ali naa ɲiŋ ke. It's not like komiŋ m be president o, m be a oppose kaŋ ne wala feŋ doo. Niŋ tooɲaa naata doroŋ ŋa tooɲaa fo a ye seneyaa. Dou Sanno maŋ ɲaŋ na taa la, a ka wo le defend, fo a ka a quote naŋ from President Jammeh, a ka a fo ko a la time a ka a ke le, muŋ na Barrow te a ke la. That means ko, wo ka muŋ ke nuŋ a beteyaa le, wo le itolu fanaŋ be a implement kaŋ. I fanaŋ be wo ke kaŋ. That means we should expect more from them, from komiŋ Jammeh ka muŋ ke nuŋ wo time, itolu fanaŋ be a ke la le muŋ siyaata wo ti. So wo is a big embarrassment. Dou Sanno as a political advisor, kumoo maŋ ɲaŋ na bo la i daa kono ɲaama doroŋ i ye a fo, because muŋ ne keta kumoo sensitive ta baake le. Ite, you are an advisor to the president. Moo muŋ ka president yaamari, a maŋ ɲaŋ ke la moo diŋ ti de, because president yaamaroo, ite ka wo yaamari kuu muŋ na, soko a ye taama wo la. A ka munta ite ko, i ko i ye feŋ wo feŋ fo doroŋ, a ye wo ke doroŋ. Ite ka Gambia diŋolu bee le bula wo kono. Woto kuma wo kuma ɲanta bo la ite daa kono, a ye taa doroŋ, a ɲanta ke la kuma kallankee baa le ti, a ɲanta ke la kuma sahayaariŋ baa le ti. I maŋ ɲaŋ na i daa yele la doroŋ i ye diyaamu, ka a fo ko diyaamoo kamma, hani. Because muŋ ne keta ite ka president yaamari le politically. Politikoo soko, politikoo muŋ ye a loŋ ko is very dirty. Politikoo muŋ ye a loŋ ko a kuma, because politikoo m be wo le kono. A ka a fo ko feŋ wo feŋ be ka ke ɲiŋ Gambia kono, wo mu politikoo le ti, hani. Ɲiŋ is not based on politics. Puru moolu la needs olu ye a loŋ. Woto a kana kuwo quote naŋ daameŋ ka a fo ko Jammeh. Woto a ka munta Jammeh ye muŋ ke nuŋ, a beteyaa le, wo le itolu fanaŋ be wo ke kaŋ. Anduŋ ko ŋa wo le ke le, anduŋ ko ŋa wo le bayi. Baraka baake, baraka baake. Ali ye kumoo baŋ ne. Ali ye kumoo baŋ ne, bari foloo, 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 Dou Sanno jaata bihi, wo mu Dou Sanno le ti. Dou Sanno a be palaasoo meŋ to, Gambia diŋolu ka a joo palaasoo, i ka a joo kodoo meŋ na. Bari hani m be bii meŋ to, ntelu le ka a joo. Bari a ka munta ko a maŋ tara dookuwo kaŋ Gambia diŋolu le. A ka dookuwo ke fo NPP loŋ baŋ, fo President Barrow dammaŋ ne. Kaatu muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ fo, a kummaayaata baake le. Awa ye meŋ fo jaŋ. Miŋ ɲanta ka president yaamari, wo maarii ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko, i maarii i si a loŋ ko falindiroo keta daliiloolu miŋ kamma, i ɲanta ka wo loŋ. Bari Dou Sanno ka miŋ yitandi moolu la jaŋ, wo le ɲanta ko. Ali ye falindiroo ke daliiloolu miŋ na, ntolu maŋ wo loŋ koteke, ntolu ɲinata wo la le, ntolu maŋ keeyaa wo la. Saa munta ko fale, a fele, a ko i ka miŋ yitandi wo le ɲanta ko falindiroo keta kenseŋ ne ti. Daliila te falindiroo la. Itelu, Yaya Jammeh ye miŋ ke, itelu be continuer la ka wo le ke. Woto Gambia diŋolu la kenoo fele. Niŋ ali ye a miira ko, hani m be bii meŋ to, n ka a miira ko, m be a fo la ko, m bota kuwolu minnu kono, wo kiloo le be muruu kaŋ na. Niŋ miŋ ye soosoroo ke wo to, woto kenoo fele fanaŋ, kenoo doo fanaŋ fele, ka a yitandi la ko, miŋ ɲanta ka president yaamari, ka fata wo fannaalu la, ka fata wo kuu keroo, wo kuwolu la, wo moo kiliŋ ne be president yaamari ka a ye ko a ke. Anduŋ ɲiŋ mu kuu foloo dammaŋ ne ti de, kuu foloo loŋ ɲiŋ ti de. Niŋ taa meeta, i ka miŋ fo ko Yaya Jammeh feŋ feŋ ke jaŋ a si ke noo le koteke, woto baadiŋolu, janniŋ m be tambi la wo, janniŋ m be duŋ na wo to, bee si a loŋ ko muŋ ne be bankoo kaŋ, muŋ ne ye a ɲaatiliŋ bankoo la. Bayiri yaamarilaa miŋ be president yaamari la, a be president, you know, tuloo ɲimi la, a be kumakaŋo fo la a ye. Niŋ wo maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye Gambia la bataa daa loŋ, a ye Gambia diŋo la bataa daa loŋ, kuwo miŋ laata n kaŋ a maŋ wo loŋ. Woto baadiŋolu, problemoo fele. Woto hani kabii saayiŋ n si line-olu yele, ŋa alitelu la minnu be Gambia i si alitelu kumandi jee. Minnu be jaŋ fanaŋ UK, diaspora, niŋ minnu lafita kumandiroo ke la, i si kumandiroo ke 0044 777 1676759. A si ali la number fo moolu ye. Jaŋ fanaŋ niŋ i be call ke la 699 99130, 699 99130, 9388 430, 699 99130, 9388 430. Baadiŋolu, hani kabii ka ali hakkiloo bondi, ali niŋ ali teeri karunto Lamin Konate, Awa Mane, aniŋ Adama Fadela, ntolu le naata le jaŋ ka Mini Keta, programme meŋ looriŋ ka kibaari kuŋolu jiibee lookuŋ tambilaa. Lamin, caller soto jaŋ ne, caller ɲiŋ jiibee. Assalamu alaikum. Ibrahima Sima, bisimilla programme o to. Awa, m buka feŋ moyi de. Ɲiŋ biriŋ i ye a dadaa, itolu le ko constitution ɲiŋ a maŋ Barrow favour. Anduŋ constitution ɲiŋ a maŋ dadaa ɲiŋ kamma ko Barrow, a ɲanta dadaa la wo le kamma de. Gambia diŋolu le ye constitution dadaa. Yoo, niŋ constitution naati naŋ, niŋ itolu ko haa, wo maŋ Barrow favour. Gambiyankoolu biriŋ ali la kenoo fele duŋ biriŋ silaŋ, bayiri silaŋ constitution meŋ moolu le ye a dadaa, wo député kuruŋolu mennu ye a loŋ ko i ka a fo constitution maŋ Barrow favour. Itolu kuŋ kiliŋ naa doroŋ i ye wo le je, Barrow ye kodoo meŋ dii i la i ye wo le je. Bii m be temboo meŋ to, wo moolu mennu ye a loŋ ko Constitutional Review Commission ye i meet, a ka munta wolu la kaŋo maŋ ɲaŋ na taama la, député kuruŋolu mennu ye a loŋ ko i ye karte fayi, wolu la kaŋo ɲanta taama la. Nte wo duŋ ŋa ɲiŋ advice o soto, m be meŋ fo la UDP nkoolu ye. UDP niŋ i lafita i la partiyo a ye tara intact, i ye i ɲaa kaasi ɲiŋ constitution la, meŋ constitution kotoo meŋ itolu lafita moolu naa a ye taa, ndaa a ye taa. Niŋ i ye ɲiŋ constitution, niŋ i ye a murundi naŋ itolu ye a accept jaŋ koteke, wo be i la partiyo tee la le fak, because moolu te soŋ na a la jaŋ ne koteke. Because Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ, ɲiŋ kuwo bee ɲiŋ i ye a bee dee UDP le bala. A baraka baake. I ye a bee dee UDP le kaŋ. I be a fo UDP nkoolu wolu le be ɲiŋ constitution kooma, UDP le be ɲiŋ constitution daalaalu kooma. Wo Constitutional Review Commission i ka a fo ko UDP nkoolu le be wo to. Fo Gambia jaŋ, Gambia bee le UDP. Koolaa be siyaariŋ, n si doo fanaŋ taa. Bisimilla, bisimilla, ala baraka, ala baraka. Uncle, maanaŋ fo i ye koolaa soto jee le baŋ, janniŋ ka. Okay. No, go ahead, go ahead. Hello, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Too, diimaa, i be kumandiroo la mintoo le? Muhammadu Kasama, m be Faara to. Muhammadu, bisimilla programme o to. Ali ni baraaji, programme o beteyaata, kumoolu ɲaata beteyaata. A baraka baake. Gambia de, m bee le denta Gambia la. Yoo, bari ŋa meŋ je Gambia noo la koto, niŋ meŋ tarata ɲaato, wo ka a faŋ wara moolu ti, wo ka a faŋ siyaa moolu ti, wo ka a fo le a ye meŋ fo wo le be loo la. Saayiŋ i buka Gambia diŋolu juubee koteke. I ka i faŋo la interest o juubee, aniŋ i la poosoo, aniŋ meŋ ye i favour. Bari meŋ ye bankoo favour, i buka wo soŋ ka wo baara. Draft constitution o meŋ ye a loŋ ko ŋa dalasi miliyoŋ 100 niŋ feŋ duŋ a kunna. Moo 22 dammaa sonta, siita ko wo maŋ beteyaa, i ye a fayi option o kono fo ka a fo ŋa a saariŋ ne. I la lombaliyaa niŋ karambaliyaa kaŋ. Saayiŋ i ka muŋ ne ɲini a bala saayiŋ niŋ a tara a maŋ beteyaa, i ye a fayi option o kono? I ye meŋ fayi option o kono, i ka naa muru wo kaŋ muŋ ne la? Feŋ meŋ ye a loŋ ko, m be a loŋ ko m balita, niŋ i ye a fayi bii a banta le, i faata wo la le fo. Saayiŋ n ka muŋ ne muru wo kaŋ koteke? A baraka baake m baadiŋ. Yoo, n faata wo la le, i ye a moyi. A baraka. A baraka baake, ŋa koolaa soto, ŋa koolaa soto. Bisimilla m baadiŋ, i too, diimaa, i ka kumandoo ke mintoo le? Ni mbaara, ni mbaara, ŋa ali kontoŋ baake, ali la programme be diyaariŋ. Ala, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ni mbaara. Nte le mu Basiru Jaabi, Espagne siyo to ɲiŋ tembeŋ na. Ok, bisimilla. Ɲiŋ te feŋ kunna jee, kuu te i bulu, i te kuu kunna, kuu te i kunna. Ɲinnu be la jifoo dammandiŋ nooma jee, i ka moolu, i ka lafi ka moolu neenee, ali kana soŋ. Hani saa atelu be meŋ katoo la, ka moolu ɲaa yelendi, hani saa ali la baaroo lafaa. Nte be kontaani la ali la kuwo la baake le. Baraka baake, baraka baake. Ɲiŋ kasaara dammaŋ ne daakuŋo to jee. Donc, ali ŋa kata ŋa bankoo bondi, nte ŋa wo dammaŋ ne je jee. Baraka baake, thank you, thank you. Okay. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, hani saa ali continue ali la baara kendoolu la doroŋ. Okay, okay. Salamu aleykum, m baadiŋ, i too, diimaa, i ka kumandoo ke mintoo le? Hello, m baadiŋ. M baadiŋ, i ka lambe miŋ na tara. Hello? Hello, yeah, ŋa tara. Assalamu alaikum warahmatullahi, Lamin, ni mbaara, ni mbaara. Jumaa le mu? Nte le mu Yusufa Jammeh, m be kumandoo kaŋ UK jaŋ. Bisimilla, Yusufa. Yoo, ali ni mbaara, kuma programme a be diyaariŋ, a be laakooriŋ, a be beteyaariŋ, kuwolu bee be laariŋ, ali be a fo kuu kaŋ ɲaameŋ. Inshallah, a baraka baake. Lamin, kuu kinda bala nte ko, m bala fa ɲiŋ kuwo to, a ye n niyo kuyaa. Dipiteolu be balanta ka constitution te taa. Wolu ye sinkila tandi la moolu la, ka tandi ko atolu ɲanta tara ɲiŋ dipite buŋo to la next election o niŋ Ala bee ye siyaa. Because i ɲanta, itolu sonta ko i ye kuwo meŋ ke is wrong, bankoo ye samba naŋ daliloo meŋ ne la, itolu faŋo la, itolu failta wo la le silaŋ. 100%. Yeah, okay. So itolu saayiŋ, itolu la nafaa meŋ be tara la itolu la, wo moolu la pour ka wolu tambindi, wo constituency olu dukare, m be daŋ na next election o ye moo kotolu jiibee, ɲiŋ moolu wonte. A baraka baake, a baraka, a baraka, thank you, thank you. Ko bala fa wota baake, wo koto ko moolu Najira ɲaadi, wo ka kana ntolu la ko sota je, ko be tula wala ɲa sen ka be maakoyi la. Yoo, ɲa dol fanaŋ so. Najira ko be maakoyi la. No, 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 no. Okay. Okay, a baraka, a baraka baake. Thank you, thank you, thank you. Lamin, ŋa paaso to line to jenne saayiŋ teŋ, sa. Yeah, go ahead. Go ahead, go ahead. Hello, aha, ke moyi le. Bisimilla. Bii ali la kacaa diyaata baake. A baraka baake, Paa, bisimilla programme to. Ɲiŋ ne mu the kind of news review ti, moolu be lafiriŋ meŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko ka agree to disagree fo wonteŋ. Yoo, nte be diyaamu la daameŋ na, wo lemu constitution o la karoo ti. Ŋa a moyi moo jamaa le ka a fo ko niŋ constitution o murunta naŋ, UDP ɲanta a fayi la ɲaamoo kono le. Kaatu ko Barrow la moolu ye a je le saayiŋ i la a fayoo ɲaamoo kono, a maŋ i favor. What is clear, wo lemu ɲiŋ ti ko ɲiŋ constitution o, m bee sonta ɲiŋ na le ko ɲiŋ ne ɲanta Gambia shape la in the future. Siniŋ soomoo to. So, niŋ UDP le ɲiŋ constitution o promote ntelu ye ka a tandi ko constitution o ɲiŋ beteyaata le. Anduŋ m bee sonta ɲiŋ na ko constitution o beteyaata le, bari a la dulaa doolu faŋo bi jee, wo ye UDP affect le when it comes to election by simple majority. Bari wo ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ somondaa m be lamoyi kaŋ Amadou Sanneh la, a ye a tandi ko hani ɲiŋ constitution o, niŋ UDP mansakundaa naata, i be a murundi la naŋ. So, walla niŋ chance naata soto pour a ye muruŋ naŋ, UDP n jikita le, i be tara la a kooma le bii, i be tara la a kooma le saama. Kaatu ko muŋ ne mu, itelu le ko moolu ye ko ɲiŋ, anduŋ m bee sonta ɲiŋ na ko ɲiŋ constitution o, wo le be bankoo la sooma ɲiŋ, wo le be a la siloo walaŋ na ka a ke banku kendoo ti, moo wo moo ye i la ɲantoo soto. So niŋ UDP constitution o naata muruŋ, ɲiŋ doŋ ka miŋ fo ka a fo ko i kana soŋ a la. Niŋ UDP balanta, a be ke la miŋ ti, wo lemu julu joo ti, misaali fee, haa, dindiŋ doo, i ko dindiŋ doo ye ɲiŋ ke, a maŋ a ke, ali bee la nafaa kuwo. Ɲiŋ doŋ fanaŋ ko, bayiri i maŋ soŋ nuŋ somondaa ka a ke, ɲiŋ wulaaroo, bayiri m bee la nafaa kuwo le, ite fanaŋ murunta naŋ, n fanaŋ be wuleŋ ke, n te a ke la, wo lemu ɲiŋ ti ko, m bee ŋa fo. Aniŋ niŋ i naata a jiibee, wo le ye Yaya Jammeh meŋ di jaŋ. Moolu ka miŋ miira, ali m kana soŋ ɲiŋ duniyaa na, m bee ŋa fo, ŋa wo bee fo ka muŋ ne saabu, wo ka koleyaa le saabu. So niŋ UDP ye wo ke, UDP be je la le ko i maŋ tara ɲiŋ bankoo ye, bari i be palaasi ɲinoo doroŋ ne la pour ka Barrow bondi jee. N jikita ko UDP la leadership, i la ɲaatonkoolu te soŋ na a la bii, hani bii bii ɲiŋ constitution o naata, bankudiŋ kende wo kende be ɲiŋ bankoo kaŋ, i bee be soŋ na le ɲiŋ constitution o ye tambi. Aduŋ kodi jamaa le bota ɲiŋ constitution o to. Moolu ɲanta ka i miira wo la kendeke. Bari n sonta ɲiŋ na fanaŋ ko, duniyaa be wo le ɲaama, n ka kuwolu je ɲaamiŋ a maŋ ke kiliŋ ti, n be kambeŋ na kuwo doolu la le waatoo doolu, ŋa kambeŋbaliyaa kuwo doolu la waatoo doolu. Bari ala baraka baake, bii ali la news review was perfect. Ala baraka. Okay. A baraka baake, Pa Modou, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Yoo, nte be miŋ laa la Pa Modou la kumakaŋo kamma, komi wo le ɲiŋ ti ko, miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, we can agree and disagree. Wo ŋa wo kuwo taa le. Ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ be ɲaa, ɲiŋ be kuwo be ɲiŋ kono, wo le ɲiŋ ti ko, a maŋ ke ko i be draft constitution le murundi naŋ de. Ɲiŋ be ka i ko ne be a négocier kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko Barrow, miŋ maŋ Barrow favour, i be wo le bondi la jee. I ye naa fo ko pour ŋa sii ŋa wo constitution ɲiŋ taa ŋa a murundi naŋ. Aduŋ wo fannaa dammaŋ na, moo te soŋ na wo la de. Because muŋ ne keta, m maŋ a fo ko nte maŋ tara diyaamu kaŋ UDP tooyaa la jaŋ de. Bari m maŋ tara place to. Bari n ka kuwolu je ɲaamiŋ, wo le ɲiŋ ti ko the interest right now, miŋ ye a loŋ ko political party wolu dammaa teema, aniŋ mansakundaa teema, o aniŋ Barrow teema. Because i be miŋ fo kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko draft constitution ɲiŋ maŋ Barrow favour. Komi kumalaa doo fanaŋ, kumalaa doo ye kumandiroo ke, a ye wo le fo. Saayiŋ, miŋ maŋ Barrow favour, saayiŋ i be miŋ murundi la naŋ, wo le be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be a maa la le, i be a tampa la le, o i be a jiibee la ko itelu miŋ ye Barrow favour, wo le naata naŋ ka a dundi jee pour kacaa ye ke kuwolu la. Saayiŋ niŋ wo konaŋ keta, wo munta hani kabi, ɲiŋ ne sawuloota moolu la, because miŋ ye a loŋ ko moo dantandiŋ, wo le bankoo la progress taa a ye a kale. Saayiŋ wolu moo kiliŋ ne koto i muru naŋ koteke, i ko itelu la deeɲaa kuwolu, i be wo le naati la koteke, i ye a neene ntolu la ka kasi n kuŋ kaŋ. Wo te ke noo la ko, nte ŋa a miira ko m maŋ laa bankoo diŋolu be soŋ na wo la. Wo le mu nte la miiroo ti daa. Abaraka baake, uncle, ŋa a mara n se last call taa jee, ŋa programme kumfaa, waatoo be banta le, fereŋ, fereŋ, fereŋ. N se ɲiŋ last call taa. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ŋa ali kontoŋ baake. Ŋa i jayi, too diimaa, i be kumandiroo la mintoo le? Yeah, nte le mu Marshal Brikama Jango. Bisimilla programme o to. N na programme o ɲiŋ diyaata baake, n seewoota baake, Ala maa ali la radio taa la ɲaato. Amin. Keebaa maa fanaŋ Pa Modou, Ala maa mee la, kaatu Ala maa mee la nooma. Amin. Ŋa a la kumakaŋo moyi baake, kumakaŋo miŋ fo, kumakaŋo saawaata baake le. Komi ɲiŋ ka ye duusaanoo ke ɲiŋ bankoo moolu, moolu ye ɲaka duusaanoo to, duusaanoo be infecté noo, because bii duniyaa kono naata diyaamu doŋ, duniyaa bee le be a moyi la, because moo miŋ ye a loŋ ko ate lom president na adviser ti. So, saayiŋ niŋ wo ka naa ɲiŋ kuma siifaalu, andi be tama la, i maŋ a fo i dita kaŋ politique campagne la, i dita kaŋ pour ka bankoo moolu la ɲantoolu le loŋ. Miŋ mu i la lafi kuwo ti, aniŋ i la suula kuwo pour i ye a loŋ. Bari itelu be tindi kaŋ ne, komi ka a yitandi ko politique i be campagne le ke kaŋ. Komi to against UDP. Anduŋ niŋ a diyaata Ala, inshallah, 2021 UDP a be ke la mansa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala baraka baake. Programme kumfaa saayiŋ, waatoo banta le fereŋ, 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 fereŋ. Abaraka, abaraka baake, n be kumandiilaalu tentu la, n be i jayi la, n be i nimbaara la baake. Aniŋ minnu ye a loŋ ko i be kumandiroo ke kaŋ bari i maŋ duŋ noo, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi. N be Adama tentu la, ŋa i jayi, aniŋ Adama, to duŋ, Awa Mane, ka ali bee tentu, ka ali jayi, ka ali nimbaara baake. Baadiŋolu, wo le naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko, kibaaroolu la fannaa to ŋa wolu jiibee. And n be continue la ka programme o ɲiŋ naati la jaŋ sibiti wo sibiti talaŋ 2, Gambia la time o, aniŋ UK fanaŋ la time o, bari ntolu niŋ Gambia bee be time kiliŋo to. Wo to baadiŋolu, hani ka bii teŋ, feŋ feŋ fota jaŋ, nuŋ mu n na jeeriɲaalu ti, nuŋ diyaamoo maŋ diyaa, diyaamoo koleyaata baake le. Ŋa feŋ feŋ fo niŋ a keta moo moo i ka si, n si ɲoo hakkoo daani doroŋ. Bari bituŋ, waati doo loŋ fo n be ŋa n na miiroolu yitandi ɲoo la, aniŋ bankoo fanaŋ keta ɲaamiŋ, fo ŋa kacaa warandi baake banku diŋolu dammaalu teema. Pour ɲiŋ si ɲoo kalamutandi miŋ be keeriŋ na bankoo kaŋ ŋa a loŋ. Ka ali hakkiloo bulandi ko, n na company baa miŋ keta APS ti, miŋ mu approved service ti, niŋ i naata kodi kuwolu la, itelu naata jaŋ ne ka wo sonondi Gambia diŋolu ye, i be duniyaa fannaa wo fannaa to, i si i la app olu download noo le, tariyaa ɲaama i ye kodoo kii Gambia bankoo kaŋ, sooneyaa kono, lanneyaa kono, taamaa kono, aniŋ soobee, aniŋ kuu kendoolu kono. Woto baadiŋolu hani ka bii APS la advice olu bi jaŋ ne, i be kodoo kii la ɲaamiŋ, niŋ i ye jaakaloo soto fanaŋ soto, i be miŋ kumandi la, nombalu minnu kumandi la, a bee be i la advice olu to jaŋ ne. N be a fo la le ko, ali ŋa n faŋ maakoyi, ŋa ɲiŋ company maakoyi, ka ke la safaaroolu taa, ka use, wo le ɲiŋ ti ko ŋa ke, niŋ moo be konoo maa la, i fanaŋ, niŋ moo be koo maa la, i fanaŋ si i konoo maa. I be a kata kaŋ baake le, n be a fo la jaaraama, n be a fo la i nimbaara, jërëjëf, ali be dookuu kendoo miŋ ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Woto hani ka bii n sita Awa, ŋa ite bula i niŋ i saroo dii ŋa naa taa Fadera, ŋa naa kuwo ɲiŋ kumfaa. Ka Ala tentu doroŋ, tuma la meŋ na programme ŋa start kuu ke, a fele ŋa a baŋ, alhamdulillah. Ka jiibeerilaalu bee tentu, aniŋ lamoyirilaalu, ka i tentu ka i jayi, aniŋ na main sponsor miŋ keta Approved Services ti, ka i tentu ka i jayi, ka a fo moolu ye kotenke fo niŋ muruta kotenke sibiti kote, inshallah, Ala baraka baake. A baraka baake, Fadera. A baraka baake, ŋa ali bee tentu ŋa ali jayi, ŋa moolu fanaŋ tentu ŋa i jayi, minnu ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ temboo siita i be haaju wo haaju la i ka a fili jee pour ka naa ka kafu n ma ɲiŋ kacaa ɲiŋ to, ŋa i tentu ŋa i jayi. N be Ala subhanahu wa taala Mansa baa, Mansa kalanke, n be a tentu la, n be a warandi la temboo meŋ na a ye niyo tu n na fanaŋ anduŋ a ye n deemaa ɲiŋ kacaa ŋa a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim. A fele n be a kumfaa kaŋ niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Lamini ɲiŋ ne mu nte fanaŋ na farila kuwolu ti ŋa a kumfaa meŋ na. Thank you, baadiŋolu, Ala baraka baake. Komi ŋa a fo la ɲaamiŋ, APS, wolu le buloo be ɲiŋ programme o koto. Woto, ali ŋa n faŋ maakoyi, ŋa ɲoo maakoyi, ŋa i la app olu taa ŋa i download, ŋa kodoolu kii through APS la, sooneyaa niŋ taamaa niŋ lanneyaa kono. Ala baraka baake, fo sibiti naa la, fo waati doo. Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with APS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe, and convenient. We have all our services under one roof at APS. We give you competitive rate, low fee, and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our APS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With APS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with APS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our APS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 64 33 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a service approved by you. Kuu kutoo naata, sako ntolu Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko n be bankoo ye banta la le. Wo le mu ethnicisles.com. Ethnicisles.com, itolu mu bitiki baa le ti miŋ ye a loŋ ko i be ali alhawaa kono. Daamiŋ ye a loŋ ko niŋ i dunta i la wo website o to, www.ethnicisles.com, i se feŋolu saŋ noo jee le, feŋolu minnu ye a loŋ ko wo le mu Afrika feŋolu la aniŋ Caribbean feŋolu. Kabiriŋ jaatoolu loŋ baŋ, patanseelu, tuluseelu, futoo, tiyakere satoo, ɲeeleŋo, aniŋ feŋ jamaa, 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 miŋ ye a loŋ ko a ka moolu batandi naŋ sambalaaroo la, fo duŋ feŋolu aniŋ na ɲiŋ cosaani feŋolu. Ethnic Isles, i ko sambalaaroo banta le. Saayiŋ i be duŋ na i la ɲiŋ dulaalu to. Click, i be miŋ saŋ na, i ye wo saŋ. Niŋ i ye a click, i se a kii noo i la moolu ye le, walla i ye a kii naŋ ite faŋo ye. I faŋolu le ka a cika, i ye a samba naŋ fo i la bundaa to, i ko i ka a fele. Niŋ i ye a moyi n bi taa marisee to, niŋ moolu be naki la ɲoo la, n maŋ taa online ne. I ye sii i la buŋ kono doroŋ, click, i ye feŋo saŋ. Janniŋ i be a fo la waati dantaŋ, i ye a samba naŋ i ye i la bundaa konkoŋ, i ye a dii i la. Baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Kuu diimaa naata.